Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Salam satu nusa satu bangsa. Salam buku baja. Buat sobat ekskavator dimanapun Anda berada, semoga Anda sehat selalu, banyak rezeki dan dipermudah segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Oke sobat ekskavator, hari ini Senin tanggal 30 Juni siang hari, masih di aktivitas kali rementes, pembentukan tanggul dan finishing serta pengangkatan sedimen. Support terus channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Kita lanjut ke aktivitasnya. Oke sobat ekskavator, siang ini di kali rementes saya ditemani bersama mandor Dodo yang dari kali sepak. Mandor Dodo lagi main ke kali rementes. Ini sobat, ini temennya Bang Yudi Potret ini. Mandor Dodo ini temennya Bang Yudi Potret. Tuh, kita zoom dulu tuh. Halo Bang, aja tuh. Udah bawa itu tuh apa belut dia tuh. Dia CS-nya Bang Yudi Potret. Kita lanjut lagi ke aktivitasnya sobat ekskavator.
Ini lagi ngejar biar nyambung dulu trasenya ya, biar nyambung dulu pembentukan tanggulnya. Kalau yang sebelah kanan kita langsung finishing, ini karena yang sebelah kiri terus tanahnya banyakkan lumpur, makanya kita sambungin dulu, nggak langsung bisa di finishing. Ngerinya longsor gitu sahabat-sahabat. Mudah-mudahan besok panas, besok sore bisa di finishing ya. Oke, support terus channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Oke sobat ekskavator, kita lanjut lagi. Kita di penambahan ya, penambahan tanggul kanan yang minggu lalu saya trap, nggak langsung saya tinggiin. Nah sekarang sekalian finishing, sekalian saya rapiin ya, saya tambahin itu tanahnya. Mudah-mudahan kalau sekarang udah kuat kan, udah kena panas, udah kena hujan gitu. Makanya saya tambahin begitu sobat ekskavator ya.
Oke, sip dah. Kandas, kandas. Oke, siap.
Si Kondoy kemana lagi, Kondoy? Kondoy kemana lagi? Jembatan. Kejerot, aduh ampun. Mandor dodo, nyampe ketawa mandor dodo itu. Melihat air mancur di kali Rementes.
Oke sobat ekskavator, terima kasih yang udah stay terus di channel ini. Terus support channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Buat sobat ekskavator semua, dimanapun Anda berada, dari Sabang sampai Merauke, salam satu nusa satu bangsa, salam kuku baja. Terima kasih.